Долгун цадахъ доб малъи, лъикӀлъи гьабейила аби, квешлъиялдаса гьукъи. Кутакалда захӀматаб жоги буго, гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дудего тӀаде бачӀараб жоялда сабру гьабе. Гьелъер доб тӀоцебесеб мисал аварагас бихьизабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб амру бил магӀруф гьабиялъул. Аварагасул, саллаллагьу, амру бил магӀруф гьабун, досе гамачӀ бана, цаби ккана, досе гьабизе ккана жо течӀо. Долдасан лъала нилъеда, доб лъикӀлъи малъулев чи дол гӀадамазе къварагӀун вукӀунаро дов. Цинги дов вуго тушман. Щайин абунани, гъол чагӀаца гьабулеб квешлъи тейила абизе кканани, гъозие гъоб тезе бокьуларелъул, гъоса нахъасанги гаргадула. Гъоб инжитги гьавула нилъеда бихьана, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда гӀоло махлукъат бижарав, досиецин гӀадамаца гьабураб зарал, лъикӀлъи малъун вукӀиналъухъ. ТӀокӀаб щиб гъос гьабула букӀараб лъикӀлъи малъи гуронани, гӀадамазе жидеего бигьаяб жо. ХӀатта доб гӀамул хӀузн, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀ бакъаялъул сон, нилъ цо сон цӀар тана, щай гъов тараб, гъосул соналъ Абу ТӀалиб хвана, гъосул инсул вац, гъосие кумек гьабула, вуцӀцӀула, гьединго Хадижатги хвана, разияллагьу гӀангьа, кӀиялго цо соналъ. Доб букӀана дозие санкциялги гьарун, долъул ахир дораса рачӀун гьабусалъ. Доб гӀамул хӀузн, ракӀ бакъаялъул сонила, долде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, теялъе гӀилла ккун буго, дол кӀиялго хунила гуро. Дол жиндир инсул вацги хъизанги хунила гуро. Доб дагӀват чӀеялъ. Доб амру бил магӀруф гьабизе досие рес ккечӀого. Дос, нилъеда бихьана доб, мисалалъе, общий къагӀидалда гьадин, амру бил магӀруф гьабизе рес ккечӀеб мехалъ, цо чи щванани гъосие гӀаги насихӀат гьабичӀого аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, толаро. Доб ТӀаифалдаса вачӀинаго, доб ТӀаифалде ана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доваса нахъе вачӀунеб мехалъ, доб ТӀаифалъул агьлуялъ гъосда дандчӀвай речӀчӀана. Цинги инжит гьавуна ва Зайдгун цадахъ вукӀана дов. Гьанже дов дораса инаго цо кӀиго гӀолохъанав чиясул ахир рагӀалда чӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, дов Зайдги. Гьанже довасан дов гьав кӀиявго вихьун, гьазул бугеб тату хун, дов ганчӀал речӀчӀун, инжит гьабун довги вихьун. Дов вукӀарав дов ахир бетӀергьанчияс абун буго, дов вукӀарав нилъерго лагъасде, досие цо цӀолбол квацӀи кьейила доб, цӀолбол. Досинеги доб кьун буго, досде цӀар ГӀабдас букӀана, дов гьанже мекъса ккола, дун тезан хадалав. Дос бисмиллагьилаги абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квана доб. Дос абуна, гьеб жоха гьаб агьлуялъ хӀалтӀизабулеб жо гурин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дова гӀемераб къиса буго, доб бицун насихӀат гьабун исламалде вачӀана дов. Хал гьабе, диналъул вацал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб ТӀаифалъул агьлуялъ нахъги чӀван инаго, гьитӀинав лагъ вугиланги абун, къанщи течӀого насихӀат гьабун. Доб буго нилъее мисаллъун букӀине бугеб жо. Гьединал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къисаби гӀемер руго. Цинги цо чиха сан гьавичӀогон гьасие насихӀат гьабиларилаха. Нилъеца кин абула, цо дагьаб нилъго ращаларо чи вугони, нилъеца кӀалъаларо. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединаб мисал бихьизабичӀо. Гьоркьов чи виччачӀого, гьитӀинасе, кӀудиясе, лагъасе, щварав чиясе. Досдаса хадуб доб жо доб амру бил магӀруф гьаби асхӀабзабаца, тӀоцеве Абу Бакр асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, халифалъун вачӀун дос ккуна доб. Нилъеда бихьизабуна дос аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нухги ккун кин гьабураб. Гьелда хадур ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала дос гьабунщинаб хӀалтӀи. ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, чӀвана доб. Досда хадур ГӀусман асхӀаб вукӀана, разияллагьу гӀангьу, гьебго амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар гьабун, довги чӀвана дов. Дов ГӀали асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, досул къиса нилъеда лъала, додинго хвалчен кьабун какдейин абун додин чӀвана дов, амру бил магӀруф гьабиялъ. Гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб хӀадис аби: «Я Аба Гьурайрат, дуца лъикӀаб малъейила, квешаб тейила, квешаб тейилаги абейила, дуего ккараб заралалде сабруги гьабейила», абураб жо гьабин, диналъул вацал, гьаб. Нилъеда абизе, кӀвезе лъазе ккола. ГьабсагӀат нилъ амру бил магӀруф гьабичӀогун, кӀалъачӀогун, ахирзаманалда щай чӀун ругел, диналъул вацал? Щивав чи жиндирго цӀорхо цӀун вуго. Вацасде кӀалъазе кӀола гьечӀо. Гьасда, дов вацасул гьасдехун кьабатун ккеялъул бицен гьечӀо, отношение хисизе. Ислам цӀунарав чиясул отношение щибизе къварана? Мисалалъе, гьасул гӀагарлъиялъул чагӀи рукӀина, цо вагьабияз махӀги бахъун, гьасда бихьулаги буго гъов. Гьагъазде кӀалъазе кӀун батуларо, гъозулила цоги чӀен гьечӀолъи кколила. Гьебищ нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабураб нух? КӀалъазе кӀоларо, жиндирго цӀорхо цӀун. Гьасда кьабуларе, гьасухъа малги бахъуларе, отношение цин хисизабизе кӀолайчӀо Аллагьасе гӀололъун, додиланго церехъаби, хулафаал чӀвараб дагӀват, гьасул отношениялдаги бан букӀуна гъоб, гӀагарлъиялда гьоркьоб. КӀудияв чиясда, мисалалъе, жиндирго васаде, лъималаде кӀалъазе кӀоларо, щай гьеб дуца абулареб гьезде, гьазда жидеда гӀакълу бугеб. ГӀакълу букӀарани, гӀадамазул гӀадин хьвада чӀвади букӀуна гьазул. Гьеб гӀакълу гьазда гьечӀолъиялъе гьазде малъизе ккун буго. КӀалъазе кӀвезе ккола, диналъул вацал. Нилъеда ракӀалде щвана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадаб къо баччана. Жинца щиб гьабулеб бугеб? Сундуе гӀоло жо кӀалъачӀого чӀун, жиндирго цӀа ккеян. Цинги жиндирла цо кин абилеб? ГӀемер букӀунеб жо буго, диналъул вацал. Жинцайилаха, расгиха, жинца гӀадан инжит гьавуларила. Инжит гьавизе ккола гӀадан, диналъул вацал. Инжит гьавун гуронани чӀоларогилъидал вукӀунев чи. Мисалалъе, гьав чияс шаригӀат цӀунула гьечӀонани, гьав чияс шаргӀалдаса бахъараб жо гьабула бугонани, инжитги гьавичӀого, гьасда щиб гьаби? НасихӀат гьабила гъосе, мукӀур гьавила гъо. Гьасда кӀалъазе кӀоларо щай, жиндехунила цинги гъосул эбел, яц, вац рукӀунелъ гъосан хъасарахъин, гъосда гурелъарал чагӀи цо-цо, гьагъал чагӀазул жив, мисалалъе, гъозие вокьуларила уже. Гъодинал чагӀазе рокьани хӀалтӀи хвана нилъер. Гьеб мехалъ рукӀуна, диналъул вацал, «أنت مع من أحببت», – аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис гьечӀи, мун дуего рокьаралгун цадахъ вукӀине вугил ахираталда. Нилъеца щай, диналъул вацал, динул исламалдаса цӀунизе бегьулареб динул ислам рагӀиялдалъун? Нужеде я диде абулайищ бугеб, дуре Россиялде айила, босун хвалчен рагъизе рахъайила. Просто кӀалалъ абизе кколаро. Гьелда гьедин гуронани, нилъеда бажаричӀони, диналъул вацал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, Ибн ГӀаббасдасан бицараб, أنه قال, жинца, قلت, жинца цӀехана, я Расулаллагь, абунила, تخسف الأرض فيها الصالحون, ракьалъ кӀвай, нилъеца абулеб ракьалъ кӀвайила доб жадибе гӀадамал, тӀагӀине гьабулеб щиб рекъон буго ва лъикӀал чагӀиги рукӀа. قال, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нагӀан гуронидаха, بإدهانهم وسكوتهم عن المعاصي. Гъол гӀодо кин абилеб, сан гьабичӀолъиялъги, руцӀцӀун чӀеялъги, Аллагьасе гӀасилъулел чагӀиги рукӀун, руцӀцӀун чӀеялъ, доб сан гьабичӀолъиялъ ракьулъе кӀван унел. Сан гьабичӀолъи. Нилъеца, диналъул вацал, гьадин босанани, сан гьабула бугеха, Аллагьасе гьабула бугеб гӀасилъи. Нилъедаго боце нужеца. Нилъеда, мисалалъе, алмахъал цинги, нилъеца гӀемер ТВ бохула, имам Шамилил ратарал чагӀи, цоги-цоги росабацаги рухулел ратлаго. Росо бакьулъа тамаху цӀалев чи чан гьечӀо нилъер. Чан бихьулаго мунагь гьабулайчӀеб, гъозул гӀагарлъиялдаги гъосул вацасдаги гъосде кӀалъазеги кӀола гьечӀо. КӀола гьечӀо кӀалъазе. Щай? Амру бил магӀруф гьабичӀо. Доб, доздаса хадубго нилъеца цоги халазе кколеб жо буго имам Шамил, къуддиса сирругьу, доб имамзаби доз баччараб къо, доб амру бил магӀруф гьабунха. Доб АхӀулгохӀда мажлисалда рукӀаралда рагӀунги батила имамасул къисаби гӀемер жо. Гьанже бицанани, гӀакълу бугев чиясул бадиб магӀу кколарел къисаби имамасул чан гьечӀеб. Сунде гӀоло, диналъул вацал, амру бил магӀруф гьабун, амру бил магӀруф гьабун, лъикӀлъи малъун, гьелъ ккезавуна долде. Имамасде кумек гьабула, цинги имамасул рахъ кколел чагӀи нужеда Дагъистаналда гӀемер рукӀарал гьечӀ кколел. ГӀемер рукӀинчӀо, диналъул вацал. Доб сахаб Дагъистаналъ сахацаго гуро, цо бащдацагӀаги рахъ ккун букӀарани, имамасда квер базе кӀолароан гӀадамасда, гӀадамасда квер базе кӀоларо. Имамас щиб букӀараб гьукъула. Имамас сунде ахӀула рукӀа. Те гьел гӀадаталги шаргӀ цӀуне. ТӀокӀаб гӀадамаздасан требовать гьабулеб жо букӀинчӀо. Имам Гъази МухӀаммадги, дов имам Шамилги цере, тӀоцере хьвадана Дагъистаналда, дол гӀадаталги тун шаригӀат цӀунейилан. ДагӀваталъ хьвадана, гӀадамаца къабул гьабичӀо дол. Дос гьабун гъазаваталъ рихьана. Доб, диналъул вацал, додагӀанцин гӀакъуба нилъеда бихьула гьечӀо гури. Нилъеца щай цо кинаб бугонаниги исламалъе кумек гьабизе бегьулареб? Нилъ щай рукӀине кколел балагьун чӀун? Гьале гьал имамзабазда гьадин гӀакъубаги бихьана. ЦохӀо АхӀулгохӀ гӀенаби, диналъул вацал, доб мисаллъун букӀинеха. ЦохӀо АхӀулгохӀ гӀенари. 18 мугъги кванан къойигун гьеб хенечӀеб. Жакъа къоялъ нилъее камураб щиб, нилъ мунагьал гьарулел чагӀаги кӀалъачӀого чӀезе ккана. Нилъ хӀинкъун руго, диналъул вацал. Доб заманалда, мисалалъе, доб кинацаго гьабсагӀат Дагъистаналда доб щинав чиясе бокьула имам Шамилде кумек гьабураллъун рукӀине. ХӀатта вагьабиялцин лъугьунел ратла жидецаго гьабилаанила гьесие кумек, щайин абунани, имам мекъав вукӀанила абураб жо гӀадамасда къвечӀелъе чӀезабизе. КигӀан дол коммунистал тӀаделъананиги, имамасул хӀакъикъат къватӀибе лъана доб. Амма история цӀалараб мехалъ, диналъул вацал, имамасул рахъ ккун гӀемер чи ватула гьечӀо. Цебе цӀакъ дагь чи ватула. Гьаб заманалда, диналъул вацал, гьебго положение буго нилъер муфтиясулги муфтияталъул. Гьебго положение буго. Данде вахъунев чи гӀемер ваккула вуго, мунафикъзабаца оборона ккола вуго муфтияталде данде. Щай муфтияталде данде ккола бугеб оборона? Щайилан абураб суал буго. ЛъикӀлъи гьабун. Мисалалъе, Россиялдего щвезегӀан дагӀват тӀибитӀизабун. ГӀемер нилъеца бицунеб жо буго, инсан гӀуцӀана. Муфтияс гьадаб инсаналъул кумек щоларев унтарав чи Дагъистаналда жанив хутӀун гьечӀо. Муфтият сабаблъун нилъеда лъала кӀудияс доба больница бан, Махачкалаялда жаниб третья городская больница абула, кӀудияс бана доб больница. Цо капек кьечӀогун гӀадамал лечить гьарула, операция гьарула, бокьараб. Гьанже, диналъул вацал, нужеца суал кье нужеего. Добщина хӀалтӀи гьабула ругел, гьал данде рахъуна ругел, гьал оборона ккун ругел чагӀаца. Дагъистаналъе цо какиде босизе жо гьабун нужеда бихьани, бихьун батичӀонани, гъозул рахъ щибун кколеб нилъеца? Гьебищ дагӀваталъе кумек гьаби нилъер? Нилъеда кӀалъазе кӀола гьечӀо, гьеб муфтият битӀарабги бугин, муфтияталъ гьабулебщинаб жо кьучӀабги бугин кӀалъазе кӀола гьечӀо. КӀалъалелги рукӀинарищха? Цин данде рахъаразул доб муфтияталъ гьабураб хӀалтӀи каки гурун гьечӀо, какизе щиб бугеб доба, диналъул вацал? Киб ккананиги цо авара инсаналъ муфтияталдасан тӀоцебе добе гуманитарная помощь киб ккананиги битӀула, хӀисаб-кибе. Бокьарав росулъ вугощинав рес гьечӀев мискинав чи, мисалалъе босани, школалде витӀизе кумек гьанасеб жо, кӀудиясул доб инсанги гӀуцӀун, додасан гури гьабуге. Гьелда рекъон гӀемер жо ха, диналъул вацал, гӀемер жо буго муфтияталъ нилъее гьабулеб кумек, амма нилъеда доб цӀунизе, рахъ кквезе кӀола гьечӀо хӀинкъун. Щай? Гьав жиндирго гӀагарав мунафикъасул жиндехун отношение хисилебилан абунха. Гъов гъодинал гӀагарал чагӀи, диналъул вацал, гӀагараллъун рукӀунаро. Цинги, мисалалъе, нилъеда лъала шаргӀалъ доб заманалдаго, мисалалъе, доб аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб мунафикъзаби мунафикъзаби рукӀана, муъминзаби муъминзаби рукӀана. Жакъа къоялъги доб додин буго. Мунафикъ мунафикъ вуго, муъминчи муъминчи вуго. Гьелъ, диналъул вацал, доб муфтияталъ гьабулеб хӀалтӀи, доб нилъеца поддержать гьабизе ккола амру бил магӀруф букӀиналъ. Доб амру бил магӀруфалъул рахъ кколеллъун букӀиналъ. Гьелъулъа цо жо буго, диналъул вацал, нилъер «Ассалам» газета. Гьанже доб «Ассалам» газета, диналъул вацал, доб долъул хал гьабе нужеца. Доб муфтияталде данде вахъанщинав чи вукӀуна. «Ассалам» газета какула, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалги жанир ругел, кьучӀаб хъвараб жоги газета. Доб толаро какун, Россиялда киса-кибеги щвезе гьабулеб бугеб газета. Гьаз щиб хӀалтӀи гьабураб Дагъистаналъе доб какизе ккана? Питна ккун батӀаяб жоха. Доб газетаги, диналъул вацал, долъие нилъеца кӀун поддержка гьабизе ккола. Мисалалъе, доб дагӀват лъида доб Россиялде щолабги, цин киса-кибеги къватӀи-къватӀибе щолабги жо буго «Ассалам». Долъул кӀвараб жо, кӀвараб поддержка долъие гьабунаницин, нилъ цо муфтияталъ гьабураб жоялъул рахъ ккураллъун рукӀуна. ГӀемер чи, мисалалъе, росулъ хьвадула, «Ассалам» хъвазе бугищила абула, «Ассалам» хъвазе гьечӀила жинца. Щай гъо дуца «Ассалам» хъвалареб, цӀехола гьесде, жинда дир гьелъул адаб цӀунун бажарулареб. Адаб цӀунун бажарула, диналъул вацал, цо дагьаб ботӀрониб жо бугони. Газетаги босун, цо лъималазе цо гьитӀихӀинаб жо гӀагаралдаса цӀалун, лъимал дандуран гьасда бажарула. Жинда адаб цӀунизе кӀолареб гьелъул. ЦӀунеха, диналъул вацал, адаб, «Ассалам» хъвай. Рокъове бачӀинаб буго. Доб нилъеца «Ассалам» хъвараб, газета хъвараб гӀарац, диналъул вацал. Кинабго жо гьадаб буго дагӀваталъего хӀалтӀулеб жо. Гьелъ кӀвараб поддержка доб «Ассаламалъе» гьабизе ккола нилъеца. «Ассаламалъул» подпискаялъул заман буго щун. Нилъеда доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис ракӀалде щвезе ккола: «لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها». Дудалъун цо чи витӀун ккей, дуе лъикӀаб бугила дуниялалдасаги, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдаса. Гьанже гьадаб жо хӀакъикъаталда бичӀчӀарав чияс, гьасда лъалеб букӀуна, жинца ассалам хъванани, доб ассалам хъвараб гӀарац буго доби гӀурусалъе газеталъе хӀалтӀулабги жо. Дова цо чи витӀун кканани, гьасул бутӀалъун гьасие гьелда рекъараб жо букӀинарищила, вацал. ГӀемер бихьун батула доб ассаламалъул кьолеб гӀарац, 1700 гъурущ, гьебила дагь гӀемер бугилан батула. Амма, диналъул вацал, киналго чиясул, нужеда лъалеб, диналъул вацал, нилъер ругезул руччаби, лъимал, машина, телефон. Доб телефоналъул, интернеталъухъ 700 рубль кьола бищун дагьаб. Бигьаго. Нагагьлъун доб машинада гурун багьанани, хванани гурун, летний, зимний гурмал хисула, чан гъурущ кьола. Чан гъурущ кьола. ТӀажу, васасе тӀажу босе кканани, горде босе кканани, диналъул вацал, гьадагӀанасев вас, моцӀида жаниб, гъобги бикъизе абун цӀиябги босе кколеб босияб, осул гъоркьоб кьола гъургъел гьечӀо. Ассаламалъул кьолеб мехалъ, асда ккола, инаб бугин жиндир магӀишат бахъун, 1700 гъурущ бахъун инаб букӀун осул. Гъодин рукӀине бегьуларо, диналъул вацал. Ассалам хъвай. Хъвазе рес гьечӀесеги нужецаго поддержкаги гьабун, вац, вас, мискин ватан, хъвай, нужеца гьабулеб дагӀват буго гъоб. Эбелги васги кӀалтӀаратани кӀияцаго хъвай. ГьечӀесе кье газета. Яхъуни вачӀунесда, дор вачӀарасда цоясда тӀад къай. Подписка гьабизе ккола. ГьабсагӀаталда, диналъул вацал, нилъ сахал мисалалъе, раче гӀарасат майданалде, ва рачӀезе ругел, диналъул вацал, нилъ кинал. Гьаб команда гуребха, гъоб рузманалде рачӀинчӀел гъоб, ва рахъатӀи ругелги жо гьечӀезабизе. ЦӀехе, диналъул вацал, гьадинго цӀехе. Дуца щай ассалам хъвачӀеб? Гьаб жоялда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалги руго. Гьаб жо лъикӀал чагӀазул къисаги буго. Гьаб буго дуде ахираталъул нух малъулеб жо. Дуца щай гьаб хъвачӀебилан абунани, нужер дова кьезе жаваб бугеби? Дуца щай гьаб газеталъе кумек гьабичӀебилан? Нилъер гьечӀо гъолъие кьезе жаваб. Гьелъ, диналъул вацал, ассалам хъвазейила чи вачӀанани, поддержка гьабе, доб жо дагӀват буго. Нилъеца цинги, иншаллагь, нилъ ахираталда рахъуна, нилъее доб кумек гьабураллъун рахъуна. Доб нилъ, щайин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «الدال على الخير كفاعله», доб лъикӀлъи ялде тӀоритӀел гьабулев чи хадуб гьабулев гӀадин вукӀуна. Мисалалъе, нилъеца лъикӀлъиялъе кумек гьабула буго, цинги доб ассалам киса-кибеги инабги рукӀуна, нилъ долъул кири босулеллъунги рукӀуна. ГӀахьаллъи гьабиялъ. Хотя бы кӀалалъ гӀагарлъи, диналъул вацал, хӀинкъуге мунафикълъаралхъаги, цинги дозухъаги хӀинкъуге, абе, лъикӀлъи гьабизе ккола. Гьале, мисалалъе, муфтияталъ гьабула бугебщинаб хӀалтӀулха, сахал направлениялъ руго нилъер, гӀемерал направлениялъ. Мадрасаби рукӀа гьал, цинги машгидал рукӀа гьал, ассаламалъул рукӀа гьал, дагӀваталъул рахъ, отдел фатхӀи доба, рикӀкӀун лъугьунареб жо. Гьаниса цо бутӀаха. Ассалам. Гьалъие гӀаги жинда кӀолин поддержка гьабизейила абураб пикру букӀине кколелъул, диналъул вацал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадис буго, Абу Гьурайратиде абураб, нужила гьаб заманалда ругила доб асхӀабзабазул заман. Нужеде амру гьабураб жоялъул анцӀил бутӀалъул цояб танани, нуж гьалаклъулел. وسيأتي زمان, заман бачӀине бугила, من عمل منهم بعشر ما أمر به نجا, Доб ичӀго бутӀаги тун цоялда гӀамал гьабурал хвасарлъулеб заман бачӀине бугила. Гьеб заман буго, диналъул вацал, гьелцинги цо жогӀаги, цо жогӀаги кквезе лъазе ккола. Кинабго доб гьабунщинаб лъикӀлъи кӀоларин жинда кквезе, амма цо асаланги жинцаги кквелилан абун, долъие гӀакъиб гьадашкан нилъеца гьаризе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъазе буго, диналъул вацас мадрасаялъе 3000 гъурущ кьун буго. Гьединго диналъул вацас мадрасаялъе 1000 гъурущ, зарплата базе 1000 гъурущ. Баймурадов Салманица 1000 гъурущ буго, доб школалда балагьугел доб какбалеб бакӀалъе кьун, гьединго 20 мадрас, 20 мечеть, инсанал гьединго 1500 кьун. Цинги цоги, диналъул вацал, метер доб духовный централде хӀалтӀизе ине руго. Метер, метер очередь чӀун буго доба, метер суббота буго. Радал анкьалда росулъаги рагъарун, доре ун, бакъайин кӀалъан хӀалтӀун, бакъайин кӀалъан хирачӀун. Цин цо квешаб хӀалда хӀалтӀи гьечӀо доба, хӀалтӀи гьечӀогоги доб гьечӀо кӀудияб абиблъида доб. Гьелъ гьабула буго, цинги хӀалтӀизе кӀолев чиясде метер доре рачӀайин. Машинаби ругел чагӀи, диналъул вацал, машинаби ккун рачӀа, дол рачӀунел чагӀи рекӀинаризе. Метер дореги ун, дораги хӀалтӀун цо гьеб къо нилъеца борхизе ккола. Доб духовный центрги, диналъул вацал, доб гӀадамазе пайдаялъе бугеб жолъида доб, доба уже гӀадамаца рахӀат босула, пайда босула букӀуна дорасан ине рачӀунел чагӀаца. Цин нилъеца доба итӀи-хӀинаб квербагъари гьабунани, диналъул вацал, доб жо буго доба халат букӀине бугеб жо. Доб нилъер квербагъари доба букӀуна заманалъ, нилъер счётчик хӀалтӀула букӀинха. Гьелъ духовный центр бан лъугьунеб цо къоялъ, диналъул вацал. Доба кумекалъе жив вачӀинила цо чияс абунани, доб бетӀер сверун бугищилан гьеб хӀалтӀи гьечӀила абулеб къоги бачӀун. Гъоб къо бачӀинелде, диналъул вацал, кӀвараб поддержка гьабизе ккола, цинги метер цо тӀехӀина хӀалтӀи гьабунаниги, цадахъ рачӀани кутакалда лъикӀаб. Радал анкьалда гьаниб машгидалда цереги ракӀарун, гьаниса рагъаризе руго. Нилъеца цо кумек гьабуразеги цо унтаралги руго. Цин дун нилъерго Украиналда ругел диналъул вацал киназего цо дугӀа гьабизе буго, цо алхӀамдулиллагь букӀун цо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.